Assalamualaikum, halo Mam, halo semuanya. Nah kali ini sore hari ya Mams. Jadi lagi hujan dan mendung banget. Dari pagi mati lampu di rumah. Jadi sedikit mengganggu aktivitas nih Mams. Cuacanya mendukung banget nih Mams. Hujan-hujan, dingin-dingin. Terus minum kopi panas. Me time dulu. Sebelum lanjut ke aktivitas berikutnya. Sekarang saya mau masak makan malam untuk anak saya nih Mams. Jadi tadi pagi tuh saya cuma masak sarapan, makan siang saya nggak masak. Terus ini malam saya mau bikin salmon goreng tepung yang simple-simple aja. Jadi tadi pagi kan dari pagi tuh udah mati lampu Mams. Jadi saya males ngapa-ngapain, mager banget. Terus ya udahlah, anak-anak malam ini makan ayam tepung, kecuali Syakil. Kalau Syakil emang saya buatin sop bakso sih. Nah kalau suami kan pulangnya malam, kadang dia makan kadang enggak. Nah kalau malam ini mungkin kalau mau makan nanti diceplokin telur aja. Gampang, alhamdulillah punya suami makannya gampang. Nah untuk yang kedua ini saya buat telur ceplok pakai kecap. Ini saya masukkan bawang putih yang udah dicincang, terus ditumis-tumis sampai harum. Setelah itu masukkan telurnya nih Mams. Dan ini kayaknya bawangnya agak kegosongan nih. Oh, no. Jadi nggak tahu deh nanti pahit apa enggak ya, mudah-mudahan enggak. Waduh iya nih kayaknya kegosongan bawangnya. Terus ini saya masukkan kecap manis dicampur kecap asin, dicampur lada, terus sama kaldu jamur sedikit, terus ditambah air Mams. Terus udah aja gitu dicemplungin ke dalam ini ceplokan telur sampai dia mateng. Nah kalau telurnya omega, telur yang bebas ini ya, organik, itu bisa bisa dimasak setengah mateng, enak Mams. Cuman ini karena telur biasa, takut kalau masaknya setengah mateng takut ada ini apa sih namanya, salmonella dan segala macem. Nah makan malam buat Quinsa anak saya ini udah jadi, cuman salmon goreng tepung sama telur ceplok kecap. Kalau makan siang tadi dia udah makan di sekolahan ya Mams, jadi tinggal makan malam aja. Nah kalau Syakil saya mau suapin pakai sop baksonya dia. Oke, selamat makan Mams. Nah ini kondisi malam hari setelah maghrib ya Mams. Jadi berantakan emang, setiap hari begini, setiap malam. Terus ini saya suruh Quinsa makan, saya lanjut mau nyuapin anak saya yang kedua. Nyomot dulu deh satu. Dan ini banyak banget kardus. Jadi kemarin kan saya habis bikin video pakai kardus bekas ya Mam. Jadi ini sisa satu dimainin lah sama Syakil, acak-acakan di mana-mana. Terus alhamdulillah ini Syakil makan sop bakso sekarang udah pinter ya Mams. Yang penting dia sekarang menu andalannya adalah bakso, tapi tetap sih sedikit masih suka mudi gitu. Tapi sejauh ini udah alhamdulillah banget makannya, udah nggak takut sama nasi.
Dulu mah takut banget sama nasi gitu. Oke deh Mam, kegiatan saya dari sore sampai malam hari kurang lebihnya seperti ini. Dari me time sebentar, kadang bikin makan malam anak, kadang enggak ya kalau saya masak. Terus ngajarin belajar atau baca Iqra. Terus main-main, beres-beres area ruang keluarga dan ruang tamu sebelum abinya pulang, sebelum suami saya pulang. Terus kalau lagi nggak males alias lagi rajin, saya beres-beresin dapur, cuci piring biar besok paginya santai. Ya kurang lebihnya seperti itu. Mungkin sama ya sama seluruh ibu-ibu yang lain. Oke, semangat semuanya, tetap sehat supaya kita bisa menjaga keluarga kecil kita. Dan sekarang saya ganti musiknya ya Mam biar lebih semangat. Stay tune dan selamat menonton.